Kaitor, borok bangya phano, Apha, chini dophani bagwi, chini hani bagwi, chini bubagrani bagwi, bubagra sajwk, chini dophani bagwi, o hani bagwi, langma rinani gosi tongo khe, chwng o power tongnairok, o hani bwsarok hwnwi gosinairok bo, chwng joto khulum kuthum khaiwi, sohor jolong khai, bwskangni 28 tarik phalino, hatai bwskang bwskang philwi, bubagrani bwskang bwchalai mannani bagwi, Kaitor nwng chwngno khakchang khaidi, Kaitor nwng chwngno lama swnamwi tongmani chini khao kwmani. O Subrai, nwng se kwplaisa, nwng se bicharni malik, nwng se bororokno hamjaknai, nwng se bororokno hamjakmani bagwi, Subrai Jisu Khristo, bororokno nakarnani bagwi, khoroksa khasi bwthari phunukha. Subrai, nini maya mungsa bai kwrwi, nwng bebakno khlai mano, khumulwngno. Hello everyone, ang Phuti Debbarma vlog. Tini o kaisa ang norok bai chikon sani kok bwkhani kokno share khlainani bagwi. Haini hai tini Sunday ni salo ang norok bai kwrwngma mani ani kha belai kheno tongthokha tei Kaitorno bo hambai ma sao tei chini bubagrano bo ang hambai ma sao. Tini o tamni hinmale ang kaisa norok thani chaya jodi tongkha hwnkha hwnkhe ba norok ano nakardi. Chaui tongkha hwnkhe norok joto bubagrano support khlaidi hinwi norok thani o ang ani kha bai khuk bai norokno sip bai yapharo tei hambai sao. Aswkno ang norokno tak sanai. Tamni hinmale ani bwkhao hwnkha hwnkhe kaisa ang muchungmani ta abo chini borok munsurok wngkha kaisa kunu lekha pora bo nangya. Tam hinnai sinai nuknai bo nangya, hwnkhe mai o phungya no bo, o phungdi charimano giyan kandono bo kebono rimaya. Hwnkhe chwng, ang kaisa sana muchungmani, share khlai sana muchungmani hinkha hwnkhe, chwngno chini buma bupha hor tai sal nuk riui rikha na. Hwnkhe ah jaga chwng sabono bisi chwng borsa wng, mane chini buma tai buphano. Hwnkhe tini o chwng chini bwsarok hwnkha hwnkhe, chwng bwsarok hwnkha hwnkhe, tamoni bagwi chwng tini o chini buma buphano ba khogwi phal, tasra tangwi hinwi chwng chini buma buphano yak tisaui bu tok khlai. Abono ang sana muchungmani singo, hwnkhe kaisa bo udahoron si do. Ani sana muchungmani hwnkha hwnkhe no norok khwnai tongdi soyasak ani video no. Chai tongkha hwnkhe norok teibo bubagrano teibo support khlaidi hinwi norokni thani ang sana muchungmani se. Chwng borok munuisurok uansuktai nango. Uansuknani nango hwnmani tamo? Kaisa hamjakma tei khairokma chini borok munsuni aswk khe tongnani nango. Tamni hinmanle tini o chini ani babu thwi thangkha hwnkha hwnkhe ani babuno ang rang bai de pai mannai? Ma de mannai sadi norok joto takhuk bukhurok, norok abo jodi soi pai mano hwnkha hwnkhe norok ano comment khlai sadi. Kintu ba ang hwnkha hwnkhe ani kha o hwnkhe ang khe ani buphani, ani bupha tini thwi thangkhe ani buphano khe ang khe pai manya. Ani ma thwi thangkhe ani mano bo ang tini thwi manya, pai manya bahai khe. Rang nini jeswk phano lakh lakh kuthi kuthi tongthun. Rang borok munsini logi o thangya. Ani babu bo ani mani logi thangya, ani ma bo babuni logi thangya, babu tini thwi thangkhe ani ma bo babuni logi thangya. Ma thwi thangkhe mani logi bo babu thangwi maya. Rang ri bo borokni logi twlangwi thangmaya. Chwng borok munuisurok thwikha hwnkha hwnkhe khakala bo rang brung brung rilaio, kaplaio, chirikhogwi. Hwnkhe tini aswkno ang nokno sana muchungmani. Tini o chini bagwi jan jan riui, thwi riui, hamjagwi, bo chini bagwi aswk khlaiwi chaya nungya khlai bo se tongnani soi hwnkha hwnkhe chwng tini bini logi o tangwi tongnani chwng khe muchungjakya wng, chwng tang hamjaknani rwngya wng. Hamjakdi takhurok, hamjaknani rwngnani nango. Hamjakdi. Chwng baksa baksa borok rok hwnkha hwnkhe kwthang tongphuru khe hamjaklaina rwngya, nini ani hinlaio. Thwi thangphuru hwnkhe rang bese bese borokni nongkhor. A rang puisa rokno twlangwi de khakla bo chobwi hai khe de kwbagwi tongman kebo manya. Chini buma bupha thwikha hwnkha hwnkhe chwng chirikhogwi kaplaio, chirikhogwi kaplaio. Kapkha hwnkhe chini buma bupha kwthang de banchi phai? Chini kapmani no chini buma bupha khwde khwna, khwnaui borok kosto nangjagwi ani bwsarok mwswk khe kapkha ani bagwi, mwtwini bagwi hinwi chwng bai malai pha da, malai phai kok da sapai, norok waisa kebo khwda khwnakha? Kebo thwi thango hinmani jinis uansuktai nango, uansukna nango. Kebo tei bachaui kok sai maya. Abono kogo se tongo. Kwthang tongsani hamjak di, uansuk di. Jora tongsini kha siya kele mwnago kwlainai chwngle hinwi kogo se tongo. Aboni bagwi takhuk bukhukrok chwng jotono jora tongkho, uansuktai tongkho, uansuk di chini bubagrani bagwi. Chini pal palonto daitto khlainai chini bubagra simi se bubagra. Khoroksa phano kwrwi kintu ba swngcharo bo yakar kha hwnkha hwnkhe chwng mwnago kwlainai, abo kaisa soitto no narak muitu khlai di. Ang phuti sao, ang abo, ang niji sak sak abo ang ani muchungmani khlai bo maya. Abo chini bagwi chini buma bupha mata pita. Hwnkha khe chini jotono se tak yaphang bubagra kotor sabo bubagra boni kok. Obo kaisa ang samani kokni udahoron si, buji naibaidi takhuk bukhukrok. Jora tongsani kha sina wngdi, hwnkhe le chwng mwnago si kwlainai. Joto takhuk bukhukrokno ang sao. Jora tabukbo jora tongkho chwng uansuknani, chwng hamjaknani. Jora tongsini kha sirikya khele mwnago kwlainai. Ani bupha hinwi ang samani kaisa bo udahoron si. Buphano buphani bupha, bupha bo. Bubagrani tei bubagra. Kwplaini tei kwplaisa. Samani ani samani rok judi abo kaisa ang kunu ang nini ang rajniti kunu ang saimaya, ang Motha bo siya, ang BJP bo siya, ang kunu CPM Congress ang kunu ang rajniti ni ang siwi ang samani wngya, ang kaisa sijaya borok se, ang buini seleng wngnani chukya, ang buini kotoi si kotoi, ang lekha porani ubujuktoni borok bo wngya, kaisa rajniti ni kokno sanani bo wngya, kaisa ani hamjakmani tei khairokmani, bwkha yokmani kokno se ang tini nogo share khainani bagwi ang sanani muchungma wngo. Ani o kokrokno media rok takhuk ani media rok phano joto ani friends rok nai tongnai rok, norok jotono ani mo kokno chajagwi tongkha hwnkhe, norok joto chini Tiprasa bukung barani thani o norok share khlai di, uansukmung bujimung ni bagwi. Je dino kintu salsa chini bubagra chini bagwi wng swngcharo yakarwi thangkha hwnkha hwnkhe, chini borok rok bo halo thang sogwi nai, abo kaisa joto norok muitu khlai di, mo kaisa history si wngnai hinwi ani khao le ang uansugo, mo kaisa Kaitorni agi samang gwnang kaisa Tripura ha history kaisa wngnai hinwi samani, obo kaisa history no thangsinai hinwi ang le ani khao uansugo. Takhurok norok buji nai da. Chini bubagrani mwkhangno mobile khulogwi nai nukha hwnkhe no bwkha da phatina nai, nokha da kwlwi, nokha da gurum, nokha da sombwi phai, amo swk hai wngjago. Tini o chini bupha thwiwi thangkha hwnkha hwnkhe nokha khaksa bai kwlaima hai wngo. Hwnkha khe tini chini bubagrani bubagra tei chini bubagra se chini bagwi thwi nangkhe thwi rinai, lakma nangkhe lakma rinai hinwi sawi tongo hwnkha hwnkhe chwng bwsarok khe chwng bini thani o logi ri manglak da. Ang Phuti Debbarma hwnkha hwnkhe ang tiyar no tongo. Hwnkhe friends rok no jotono sana muchungo sabo sabo bubagrano logi rinai. Kisa norok je friends nai tongnai rok ani video no nai tongnai norok kisa ano comment khlai sadi sabo sabo bubagrani logi thangnai. Ang khe ready no tongo 28 tarik budbar ni dino. Hwnkha hwnkhe chwng borok munisroni lakma khum bubar hai se. Salsa ya salsa haino komorwi thangnai. Chini lakma le khum bubar hai se. Salsa ya salsa komorwi thangnai. Abo kaisa uansuk di. Chwng joto kebo ha mwrwknani hin phaiya. Salsa haino thwinai nango chwng. Chwng borok munsrok chwng kebo tongsugwi de man kebo maya salsa haino thwinai. Thwinani bagwi ang khe kiriya. Ang 28 tarikni bagwi ang niji ready tongo. Hwnkhe takhuk bukhuk norok joto ma pha khajani takhuk tei bukhuk norok joto ma phani soman takhuk bukhuk soman norok jotono ma sao ang mo kok ma kwcharo. Sabo sabo support rinai kisa comment khlai sadi ani mo video no naiwi hinwi. Aswk no wngnai ani chaya tongkha norok nakar di. Chai tongkha hwnkha hwnkha hwnkhe ba norok tei bubagrano support khlai di. Amswk no wngnai tini ani video norok bai. Hambai.